Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya, Nunoy Official. Saya akan mencari ramuan kampung ya, sejenis dedaunan atau umbi-umbian untuk mengobati panas dalam terutamanya dan batuk pilek. Di sini suasananya masih asri semua, masih pegunungan. Ya, mudah-mudahan ada ya. Karena di tempat saya lagi musimnya panas dalam, pilek dan batuk. Ya, minta-minta ada ya ramuannya, sejenis dedaunannya. Daun jambu bagus juga untuk mengobati batuk dan pilek. Nah, ini dia bosku. Kalau di tempat kami namanya hanelem ini. Ini cocok sekali untuk panas dalam ya, langsung terasa sekali. Ya, jadi cara pengolahannya, siapkan air 1 cangkir dan petik daunnya 3 biji saja. Terus masukin daun ini ke cangkir yang tadi, terus remas-remas, peras airnya sampai daunnya hancur. Terus minum saja airnya langsung. Insya Allah langsung terasa panas dalamnya, langsung hilang. Kalau di tempat kami namanya hanelem. Kalau di tempat kamu apa, guys? Ya, kita lanjut cari lagi, guys. Nah, ini satu lagi, guys. Ini sejenis umbi-umbian ya. Namanya panglai di tempat kami. Kalau di tempat kamu apa, guys? Ini jahe merah, guys. Yaudah, kita ngambil ini saja, 3 butir saja ya bosku, untuk obatnya. Ya udah, segitu dulu ya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.